no creo que ir a la
kebaikan anugerah yang Engkau berikan. Voor uw goedheid die u aan ons geeft. Dan kami telah memuji menyembah Engkau. Dat wij u mogen prijzen. Dan tiba saatnya kami ingin duduk diam di bawah kaki-Mu. En het is nu de tijd gekomen dat we tot u komen. Bapa mendengarkan sebagian dari kebenaran firman-Mu. Om de waarheid van u te horen, Heer. Mari Kau berbicara kepada jemaat-Mu di tempat ini, Tuhan. Spreek tot uw volk, Heer. Dan juga saudara kami yang melalui live streaming. En degene die deze dienst via livestream erbij horen. Biar urapan Roh Kudus turun bagi kami. Wilt u ook met hen zijn. Dan membuka mata rohani kami. En dan open onze ogen. Kau jamah lawat kami, Tuhan. Maak er over ons. Sehingga kami dapat melihat kemuliaan-Mu. Zodat wij uw grootheid mogen zien. Dan kami siap pagi hari ini Dat wij klaar mogen zijn deze ochtend. untuk mendengarkan firman-Mu Om uw woord te dan horen. kuasai hamba-Mu bersama-sama dengan vertaler, ya Tuhan. Dat ook degene die het woord brengt en de vertaler. Berikan kami kesatuan, kesehatian bersama-sama. Dat wij een eenheid mogen vormen. Sehingga apa yang keluar dari bibir hamba-Mu ini, Tuhan, Dat alles wat uit de mond komt, semua hanya dari hati-Mu saja. dat het van u is. Berkati juga anak-anak sekolah minggu kami. Dat u ook de zondagschool zegenen. Engkau juga akan melawat mereka, Tuhan. Dat u met hen wilt zijn. Terima kasih Bapak, kami berdoa di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus. Dank u Heer. Wij danken u in uw naam. Amin. Amin. Silakan duduk Bapak Ibu Saudara semua. Gaat u zitten. Sebelumnya saya ingin mengucapkan hari ini untuk Bapak Ibu dan juga yang ada di rumah, selamat hari Pentakosta. Ik wil zeggen, gezegende Pinkster. Hari Pentakosta, Bapak Ibu, Deze dag, di mana Tuhan Yesus mencurahkan Roh Kudus-Nya. dat Jezus eigenlijk de Heilige Geest doet neerkomen. Itu semua yang tertulis di dalam kitab suci. Dat staat in de Bijbel. Ya, dan Pentakosta ini, hari Pentakosta Deze dag, adalah rangkaian dari peristiwa sebenarnya. dat is Rangkaian peristiwa, jadi berturut-turut, ja, dat is achter elkaar. hari berturut-turut di mana waktu Tuhan Yesus disiksa, mati. Ja, dat is achter elkaar van de gebeurtenissen die Jezus eigenlijk meegemaakt heeft. Dari vrijdag, dari Jumat Agung ya, kematian Yesus. Vrijdag. Ya, habis itu kebangkitan Tuhan Yesus, De opstanding daarna. dan 40 hari setelah itu dia naik ke surga, Bapak Ibu. En de hemelvaart. Ya, dan setelah 10 hari dia mencurahkan rohnya. Na 10 dagen heeft hij de Heilige Geest op ons doen neerkomen. Jadi kalau tidak ada penderitaan kematian Tuhan Yesus, Als Jezus er niet was en hij heeft niet die lijdensweg gevolgd, mati, disalib, hij is dood gegaan en ook gekruisigd. tidak mungkin Bapak Ibu hari ini kita merayakan Pentakosta. Dan is het eigenlijk niet mogelijk dat we vandaag Pinksteren. Ada amin Bapak Ibu? Amin. Ya. Jadi kalau kita melihat secara historis, secara sejarah, ya, Als we in de geschiedenis kijken, di mana Tuhan Yesus mencurahkan Roh Kudus, hoe Jezus eigenlijk de Heilige Geest doet neerkomen. ya, secara historis, secara sejarah itu bertepatan dengan Pentekostanya orang Yahudi. Dat is gelijk aan de Pinkster eigenlijk zoals bij de Joden. Ya, bij de Yahudi. Yuk kita lihat ya di dalam Kisah pasal yang kedua ayat 1 sampai ke 4. Kisah para Rasul. Terus Handelinger. Kisah Bapak Ibu. Ya, Kisah para Rasul ayatnya yang kedua, ayat pasal yang kedua, ayat 1 sampai ayat yang 4. In Handelingen 2, vers 1 tot en met 4.
Ya. Di dalam kitab, di dalam bahasa Indonesia itu perikopnya Pentakosta. Amin Bapak Ibu. De focus is dus Pinksteren. Ya, saudara sudah mendapatkannya, amin. Heeft u het al? Ketika tiba hari, semua orang percaya berkumpul di satu tempat. Tiba-tiba turunlah dari langit suatu bunyi seperti tiupan angin keras yang memenuhi seluruh rumah di mana mereka duduk. Dan tampaklah kepada mereka lidah-lidah seperti nyala api yang bertebaran dan hinggap pada mereka masing-masing. Ayat 4. Maka penuhlah mereka dengan Roh Kudus. Lalu mereka mulai berkata-kata dalam bahasa-bahasa lain seperti yang diberikan oleh Roh itu kepada mereka untuk mengatakannya. Als de dag van het Pinksterfeest vervuld werd, waren zij allen eendrachtelijk bijeen. En er geschiedde haastelijk uit de hemel een geluid gelijk aan van een geweldige gedreven wind. En vervulde het gehele huis waar zij zaten. En van hen werden gezien verdeelde tongen als van vuur. En het zat op een iegel van hen. En zij werden allen vervuld met de Heilige Geest. En begonnen te spreken met andere talen, zoals de Geest hen gaf uit te spreken. Jadi kapan semua orang percaya berkumpul, saudara Bapak Ibu? Ya, Wanneer gaan de mensen gezamenlijk dit kapan vieren? murid-murid Tuhan Yesus dan para orang percaya berkumpul di satu tempat? Wanneer gaan de volgelingen van Jezus en de anderen Ayat samenkomen? pertama mengatakan ketika tiba hari Pentakosta. Dat is op de dag van de Pinksteren. Jadi umat Yahudi, orang-orang Yahudi, saudara, Het Joodse volk, mereka juga merayakan Pentakosta. zij vieren dat ook. Ya, Pentakosta mereka itu mereka menyebutkan hari Shavuot namanya. Shavuot. Bij hen heet dat Shavuot. Ya, Shavuot adalah peristiwa kejadian Dat is een gebeurtenis di mana orang-orang Yahudi memperingati hoe een Jood zeg maar herinnert ya sewaktu Allah memberikan 10 perintah kepada Musa. in de tijd dat God eigenlijk de 10 geboden gaf aan Mozes. Ya, sewaktu Allah memberikan di Gunung Sinai kepada Musa Dekalog 10 perintah Allah. Dat is dus op die tijd zeg maar, dat God op de berg Sinai de 10 geboden gaf aan Mozes. Nah, pada hari Tuhan Allah memberikan 10 perintah, di situ orang Yahudi merayakan Shavuot atau kalau di dalam bahasa kitanya Pentakosta. Die dag die is dus genoemd Pinkster. Ya, Shavuot. Shavuot. Ya, tetapi untuk umat Kristen, kita sebagai orang pengikut Tuhan Yesus, Maar voor ons, de christenen, wij zijn volgelingen van Jezus. kita merayakan Pentakosta. Hari ini kita merayakan Pentakosta itu Wij vieren deze dag karena janji Tuhan Yesus akan mencurahkan rohnya bagi saudara dan saya. puur om de belofte van Jezus dat Hij de Heilige Geest in ons doet neerkomen. Pentakosta itu didefinisikan Bapak Ibu, artinya turunnya Roh Kudus di mana orang percaya akan dipenuhi oleh kuasanya. Als je kijkt naar de omschrijving daarvan, wat betekent Pinksterdag, dat is dus dat de Heilige Geest in ons komt, zodat wij de kracht ook krijgen daarvan. Seperti yang dimana kita baca tadi manifestasinya ayat 3 dan 4 ya. Zoals het ook in vers 3 en 4 staat, hoe dat eigenlijk tot uiting komt. Ya, artinya manifestasinya di mana mereka ya melihat lidah-lidah seperti nyala api bertebaran hingga pada mereka dan mereka mulai berbahasa lidah atau berbahasa asing. Ja, er staat dus dat zij werden gezien met verdeelde tongen van vuur. Ya, En dat ieder dus een andere taal spreekt.
Dan Bapak Ibu, yang penting yang harus kita mengerti, pahami itu bukan hanya berlaku pada saat itu saja. En wat we moeten beseffen, dat geldt niet alleen voor die tijd. Tetapi juga berlaku untuk kita semua saat ini. En het geldt ook voor ons nu. Ya. Amin Bapak Ibu. Amen. Ya, karena ini adalah kuasa Allah. Dit is de kracht van God. Ya, dan perlu juga diberitakan di dalam gereja. En het moet ook binnen de kerk verkondigd worden. Karunia dari Allah. Dan ini salah satunya Bapak Ibu. Dat is een gift van God. En dit is er één van. Bahasa roh, Ja, spreken in tongen. karunia-karunia lain, bernubuat, En profeteren. ya, atau ada juga pelepasan, En kesembuhan. Ada amin genezing. Bapak Ibu? Ada amin? Ada aminnya? Ya. Mungkin mulai dari sekarang kita harus banyak juga belajar tentang karunia-karunia roh. Amin. Misschien dat we ook meer moeten verdiepen in wat van God is. Supaya gereja hidup. Zodat het vuur in ons Karena is. Allah kita itu hidup Bapak Ibu. Omdat God een levende God is. Allah kita itu gak sampai di kayu salib, udah selesai, udah. Zijn werken is dit alleen tot aan het kruis en daarna niet meer. Makanya tadi saya katakan ini adalah rangkaian kejadian. Berturut-turut rangkaian, itu artinya berturut-turut peristiwa. Deze gebeurtenissen zijn in een tijd volgordelijk. Ya, dari penderitaan mati, bangkit, naik ke surga, pencurahan. Iya kan Bapak Ibu? Dus van het lijden tot aan de opstanding. Ya, kalau kita melihat secara perspektif historis, secara sejarah ya, Als we kijken naar de geschiedenis, agama Kristen itu sama agama Yahudi. de vergelijking tussen een christen en een jood, Bapak Ibu, kita ini memiliki paralel er zijn bepaalde zaken die parallel lopen. ya, untuk merayakan hari raya. Om bepaalde feesten te vieren. Ya, karena memang agama Kristen itu datangnya dari agama ya Yahudi ya kan? Want het is afgeleid, wat van ons is, het komt van hun. Ya, secara religi godsdienst. Ada paralelnya. Er is dus een verbinding. Ya, jadi kalau kita orang Kristen, agama Kristen, kita merayakan Paskah. Als wij Pasen vieren, Nah, Paskah untuk orang Kristen itu artinya betekent dus kita merayakan hari di mana Yesus bangkit dari kematiannya. dat is dus de dag dat Jezus opstond uit de dood. Dan untuk orang Yahudi, Paskah itu Pesach. En voor een Jood, Ya, Pesach, Pasen, Paskah, itu mereka merayakan kejadian peristiwa dat is dus, di mana mereka eksodus, mereka keluar, saudara, dat is de uittocht uit Egypte. dari Israel, di mana mereka selama 400 tahun menjadi budak di Mesir. Toen zij dus 400 jaar onder de juk van de Egyptenaren hebben geleden. Dan Allah Elohim Yahweh membebaskan mereka, mereka keluar dari tanah Mesir dan masuk di tanah perjanjian. En God heeft hen geleid uit Egypte en naar het beloofde land. Nah, itu buat mereka itu Pesach. Dat is Pasen voor hun Pesach. Keluar dari Mesir. Kita Paskahnya kebangkitan Yesus dari kematian. Voor ons is dat dus de opstanding van Jezus. Buat bangsa Yahudi, mereka merayakan Shavuot, mereka merayakan Pentakosta. Voor de Joden noemen ze Shavuot. Ja, en het is Pinksteren. Itu 7 minggu setelah mereka merayakan Pesach. 7 weken na Pasen. Ya, setelah mereka keluar dari Mesir, 7 minggu kemudian mereka merayakan Shavuot. Shavuot itu tadi apa Bapak Ibu? Wat is dat? Shavuot. Pentakosta buat orang Yahudi apa tadi? Saya tadi bilang. Di mana mereka menerima apa? Dekalog 10 perintah. Amin. Dat is dus de aanname van de 10 geboden. Amin Bapak Ibu. Masih bisa ngikutin saya? Kun je me naar volgen? 7 minggu setelah mereka keluar dari Mesir, mereka menerima Pentakosta, menerima 10 perintah dari Allah melalui
Musa. De 7 weken na de uittocht zijn dus de 10 geboden gegeven aan hem. Nah kita 7 minggu setelah kebangkitan Yesus dari kematian, Bij ons is het 7 weken na de opstanding van Jezus. hari ini kita merayakan Pentakosta. Dat is Pinkster. Bij Yaitu ons. pencurahan Roh Kudus. De komst van de Heilige Geest in ons. Storting van de Heilige Geest. Storting van de Heilige Geest. Ya. Jadi Pentakosta buat orang Yahudi itu mereka menerima 10 perintah, nggak boleh ini, nggak boleh itu, jangan, ya kan? Voor de Joden is het dus eigenlijk wettisch, dat zijn die geboden. Tetapi buat kita Pentakosta kita apa Bapak Ibu? Maar voor ons Kita diberi kuasa. hebben we die kracht gekregen. Luar biasa ini saudara. Buitengewoon. Diberikan kuasa oleh Tuhan Yesus. Wij hebben die kracht gekregen Ya. van Jezus. Jadi jauh-jauh hari sebelum Tuhan Yesus akan menggenapi janjinya, ya. Dia berkata-kata, dia bernubuat. Ver vooraf, voordat hij zijn belofte eigenlijk inlas, Ya. heeft hij dat al gezegd. Dia profetir, dia telah bernubuat, ya, bahwa dia akan ditangkap terlebih dahulu, diadili, Hij zal gevangen worden, hij zal berecht worden, dia akan diberikan hukuman mati, hij zal ter dood worden veroordeeld. tetapi sebelumnya itu akan terjadi, ya, sebelum semua itu terjadi, Voordat het alles gebeurt, dia minta kepada Allah Bapa di surga heeft hij aan de Vader gevraagd supaya Allah Bapa itu memberikan seorang penolong. dat de Vader eigenlijk een trooster stuurt. Ya, ayo kita lihat ya Bapak Ibu ya di dalam Yohanes pasalnya ke-14. Ini penting sekali Bapak Ibu ya. Laten we kijken in Johannes. Saya harapkan juga ini akan terjadi di dalam akhir-akhir zaman ini sebelum Tuhan Yesus datang ke Bali. Ya. Ik hoop dat het allemaal gebeurt voordat Jezus terugkomt. Saudara, kita harus percaya gereja ini adalah alat terakhir Bapak Ibu. We moeten eigenlijk geloven dat de kerk waar we nu zijn, dit is eigenlijk het eindpunt, het eindstation. Last instrument, alat terakhir untuk bukan hanya mengenapi firman-Nya, tapi juga untuk di mana Bapak Ibu kita menyelamatkan banyak jiwa-jiwa. Niet alleen om het woord te begrijpen, maar ook om anderen mee te nemen hier. Kita juga berdoa bukan hanya untuk gereja kita, tapi untuk semua gereja yang ada di dunia. Wij bidden ook niet alleen voor dit kerk, maar ook voor andere kerken in de wereld. Bukan hanya gereja Pentakosta, Injili, Karismatik, tapi juga gereja Katolik, gereja Protestan. Amin Bapak Ibu. Ja, dus het maakt niet uit wat voor kerk het is, protestant, katholiek, Supaya charismatisch. mereka juga memakai kuasa Tuhan. Zodat zij ook dat herkennen, die kracht van God. Amin. Amin Bapak Ibu. Ya. Amen. Supaya gereja itu kita berapi-api. Dat er vuur is in de kerk. Karena Tuhan Yesus, kedatangan Tuhan Yesus yang kedua itu sudah ada di alam itu Bapak Ibu. Eigenlijk is het, hoe ze het hier noemen, is het 5 voor 12. Dus Jezus staat al voor de deur. Kita kalau nggak bisa lagi menolak atau kita tidak bisa lagi membantah, kita nggak bisa lagi berdiskusi, ya. Er is geen tijd meer om te overleggen, te discussiëren. Tanda-tanda zaman itu sudah nyata. Want de gebeurtenissen in de wereld is al, dat blijkt al uit. Sudah nyata. Dan kitab Daniel itu juga mengatakan, In Daniel staat ook, ya, biarlah orang yang jahat tambah jahat, orang yang kudus tambah dimurnikan. en de gemene mensen die worden nog gemener, Ya kan? en de heilige mensen die worden geheiligd. Kita ini sedang ditampi, saudara. Tuhan Allah itu sedang menampi orang-orangnya. Wij worden eigenlijk gezuiverd. Ya, jadi kalau gereja mau tambah murni, tambah kudus, ayo. Ya, Als u wilt groeien, als u heilig wilt worden, saya ajak semuanya. nodig ik u uit. Dan gak hanya dengan khotbah, ngomong-ngomong gini, saudara ya. Niet alleen datgene wat uit mijn mond komt, Dengan kuasa Allah. Nah ini maar yang met de penting. Heilige Geest. Ini yang penting Bapak Ibu. Dat is belangrijk. Sekarang kenapa gereja kurang efektif? Kenapa? De kerken zijn niet effectief genoeg.
Karena kita cuma akhirnya jadi rutinitas saja. Want dat wat we doen, dat is alleen maar een herhaling van zetten. Ya, nggak salah sih saudara. Is niet verkeerd, Bahkan kita diwajibkan maar Tuhan wordt verplicht. wij worden verplicht. Iya kan? Firman Tuhan mengatakan janganlah kau absen di dalam suatu pertemuan. Want er is dus geschreven dat je de bijeenkomsten moet bijwonen. Ya, di dalam kitab Ibrani mengatakan jangan kau menjauhkan diri dari setiap ibadah, ya kan? Ga geen afstand van nemen. Amin Bapak Ibu. Amen. Kita disarankan ayo kita lebih lagi beribadah kepada Tuhan. Laten wij die aanbidding daarop concentreren. Dan ini salah satu ibadah yang Tuhan inginkan. Dit is een vorm van aanbidding. Pertemuan di dalam rumahnya. Dat wij hier verzameld mogen zijn. Tapi kita nggak hanya sampai cuma pertemuan aja. Maar daar houdt het niet mee op. Gereja harus bangkit. Wij moeten dat vuur laten zien. Ya, seperti yang Tuhan telah berikan kepada gereja mula-mula ya di dalam kisah para rasul tadi. Zoals het in de eerste tijd is in Handelingen geschreven. Mereka kembali kepada Tuhan, pelajaran dari rasul. Zij keren terug naar de les van Handelingen. Mereka dipenuhi Roh Kudus. En zij worden vervuld door de Heilige Geest. Amin Bapak Ibu. Amen. Banyak orang yang bertobat. Er zijn mensen die bekeerd worden of zijn. Ya, dan mereka menyebar untuk memberitakan kebenaran firman. En zij bidden om het woord ook verder te kunnen brengen naar anderen toe. Dan ini adalah salah satu di mana rangkaian di mana sebelum Tuhan Yesus ditangkap, dibunuh, bangkit dari kematian. Dus in die tijd van onordelijkheid van gebeurtenissen, zoals hij gevangen is, berecht en veroordeeld. Dia minta kepada Allah Bapa di surga. Ya, hij aan zijn vader. Saudara kita baca di dalam Yohanes pasal yang ke-14. Ya. Het staat in Johannes 14. 14 ayat 16 dan 17. Ya. Vers 16 en 17. Yohanes 14 ayat 16 dan 17. Yesus dia berdoa kepada Bapaknya. Hij bad tot de Vader. Dan dia minta, aku akan minta kepada Bapa dan ia akan memberikan kepadamu seorang penolong yang lain supaya ia menyertai kamu selama-lamanya. Ayat 17, yaitu Roh kebenaran. Dunia tidak dapat menerima dia sebab dunia tidak melihat dia dan tidak mengenal dia. Tetapi kamu mengenal dia sebab ia menyertai kamu dan akan diam di dalam kamu. Amin. En ik zal de Vader bidden en hij zal u een andere trooster geven, opdat hij bij u blijven in de eeuwigheid, namelijk de geest der waarheid, welke de wereld niet kan ontvangen, want zij ziet hem niet en kent hem niet, maar gij kent hem, want hij blijft uw lieden en zal in u zijn. Jadi hari sebelum Tuhan Yesus menggenapi janjinya, dia telah meminta kepada Bapaknya. Voordat Jezus eigenlijk zijn belofte inlost, heeft hij eerst gevraagd aan zijn Vader. Untuk mengirim Roh Kudus turun di dalam dunia ini. Om de Heilige Geest te doen nederlaten, dalen in deze wereld. Ya, dia minta secara pribadi kepada Bapa di surga. Het is een persoonlijke vraag van Jezus aan zijn Vader. Ya, untuk mengirim seorang penolong. Om een helper, een trooster, Ya, yang menyertai orang percaya selama-lamanya. die eigenlijk de gelovigen begeleiden. Ya, yaitu Roh Kudus, Roh kebenaran. Dat is dus de Heilige Geest. Ya, Bapak Ibu, ini sangat luar biasa sekali. Dit is buitengewoon. Jadi buat kita ya, orang Kristen, orang percaya di hari Pentakosta hari ini, Bapak Ibu. Voor ons de betekenis van Pinkster. Ini gak jauh beda dengan kejadian di dalam kisah para rasul. Verschilt niet veel wat er eigenlijk in Handelingen staat. Gak jauh beda, sama. Paralelnya juga sama, kejadiannya sama, Bapak Ibu. Het is hetzelfde. Ya,
Di hari Pentakosta, suatu murid-murid Tuhan dipenuhi oleh Roh Kudus. Mereka berbicara dalam bahasa-bahasa asing. Toen de volgelingen van Jezus vervuld werden met de Heilige Geest, spraken ze in een andere tong. Mereka menerima manifestasi. Dat is dus de openbaring Ja. wat ze hebben gekregen. Manifestasi dari Roh Kudus, bahasa roh. Dat zij in een andere taal spreken. Dan ini adalah pengenapan dari Tuhan Yesus sewaktu dia minta kepada Bapa di surga. Dit is dus naar aanleiding van de vraag van Jezus aan zijn Vader. Untuk mengutus Roh Kudus turun di dalam dunia. Om de Heilige Geest uit te sturen naar de wereld. Dan Roh Kudus menjadi penolong. Dat de helper is. Pemimpin, menghibur. Begeleider en Dan juga memimpin umatnya. Die ons eigenlijk leidt. Dan juga berlaku bagi kita hari ini di dalam gereja Tuhan, Bapak Ibu. En het geldt nog steeds voor ons. Ada amin, Bapak Ibu? Amin. Amen. Ya, sangat luar biasa. Buitengewoon. Ya. Cuman ayat 17 mengatakan, ya, hanya dunia saja tidak dapat mengerti atau tidak dapat menerima mereka, tidak dapat menerima Roh Kudus. Maar de wereld die begrijpt dit niet en die kan het ook niet aanvaarden. Karena apa? Dunia tidak melihat dia dan tidak mengenal dia. Want de wereld die ziet dat niet en kent de Heilige Geest niet. Nah, itu bedanya, saudara. Dat is het verschil. Jadi kita dapat melihat kalau gereja tidak memakai kuasa Roh Kudus atau tidak dipenuhi oleh Roh Kudus. Als de leden van een kerk niet vervuld zijn door artinya apa, saudara? Gereja itu tidak mengenal Roh Kudus. Dat betekent dat die leden eigenlijk de Heilige Geest niet kennen. Karena mereka tidak melihat Roh Kudus. Want zij zien de Heilige Geest niet. Kenapa mereka tidak melihat Roh Kudus? Karena mereka tidak menerima Dia. Hoe komt dat? Omdat zij dat nog niet hebben aanvaard. Makanya penting sekali, Bapak Ibu, ya, kita walaupun kita sudah menjadi orang Kristen, kita sudah bertobat. Daarom is het belangrijk om steeds te herinneren, hoewel wij christen zijn, Dari kecil kita udah jadi orang Kristen. dat wij misschien als christen opgevoed zijn vanaf klein. Puji Tuhannya kita memiliki hubungan pribadi. Karena kita pengalaman pribadi dengan Tuhan itu juga luar biasa kalau kita sudah bertobat. En soms maken we gebeurtenissen mee dat we een persoonlijke relatie hebben met God. Tapi jangan lupa, Bapak Ibu, setelah kita telah menjadi orang Kristen, kita telah menjadi anak Tuhan. Maar vergeet niet dat we, als we een christenkind zijn, Juga harus hidup kita dipimpin oleh Roh Kudus. dan moeten we ons ook laten leiden door de Heilige Geest. Artinya kita juga harus dikuasai oleh Roh Tuhan. Dan moet die Heilige Geest in ons zitten. Amin, Bapak Ibu. Amen. Dan ciri orang, Het kenmerk van een mens orang yang dipimpin oleh Roh Kudus, die dus door de Heilige Geest geleid wordt, ya, atau ciri-ciri orang yang dipenuhi oleh Roh Kudus. of die vervuld is van de Heilige Geest. Ciri pertama itu adalah Eerste is, di mana mereka itu meyakini Yesus adalah Tuhan. zij erkennen Jezus als God. Ya, dan ini adalah suatu hal yang absolut, Bapak Ibu. Dit is onvoorwaardelijk. Ya, bahwa kalau orang dipimpin oleh Roh Kudus, orang yang dipenuhi Roh Kudus, Iemand die dus geleid wordt door de Heilige Geest, udah pasti orang yang tidak menyangka bahwa Yesus itu adalah Tuhan. en dat is iemand die zal niet ontkennen dat Jezus niet God is. Orang itu tidak akan menyangka, membantah bahwa Yesus itu bukan Tuhan. Die zal niet tegenin gaan en zeggen dat Jezus niet God is. Kita dapat melihat kalau orang-orang yang mengatakan, yang menyangka bahwa Yesus adalah Tuhan itu berarti dia tidak dipenuhi, tidak dipimpin oleh Roh Kudus. Zo'n persoon wordt dus niet geleid door de Heilige Geest. Ya, ayo kita lihat di dalam 1 Korintus 12 ayat yang ketiga. Ya, Laten we lezen in Korintiërs. Dan ini sangat penting sekali, saudara, ya, karena di hari-hari terakhir ini, ya, firman Tuhan mengatakan juga, ya kan,
bahwa nanti antikris akan bangkit, saudara. Antikris. 1 Korintus 12 ayat 3. In 1 Corinthians 12 vers 3. Dan antikris itu akan menyebarkan berita, ya. Er zal de antichrist zeg maar berichten sturen, Ya, bahwa Yesus itu bukanlah Tuhan. dat Jezus eigenlijk geen God is. Dan ini sudah suatu hal yang dimana kita dapat melihat sekarang, ya. Dat merken we nu al. Bahwa antikris itu yang nggak usah jauh-jauh, kita lihat aja orang yang menyangkal Yesus sebagai Tuhan, ya udah itu dia antikrisnya, ya. En degene die eigenlijk dat ontkennen, dat is een antichrist. Dan kalau orang yang hidupnya dipenuhi oleh Roh Kudus, Iemand die dus gevuld is door de Heilige Geest. udah pasti mereka akan meyakini Yesus itu adalah Tuhan. Karena di dalam 1 Korintus 12 ayat 3 mengatakan, Daar is hij zeker van dat zo'n persoon gevuld is door de Heilige Geest. karena itu aku mau meyakinkan kamu bahwa tidak ada seorang pun yang berkata-kata oleh Roh Allah dapat berkata terkutuklah Yesus, dan tidak ada seorang pun yang dapat mengaku Yesus adalah Tuhan selain Roh Kudus. Ya. Daarom maak ik u bekend dat niemand die door de Geest God spreekt, Jezus een vervloeking noemt. En niemand kan zeggen, Jezus den Heere te zijn, dan door de Heilige Geest. Amin, Bapak Ibu. Amen. Ya. Amin. Tidak ada seorang pun yang dapat mengaku Yesus adalah selain melalui dari Roh Kudus. Dat is zoals hier niemand die door de Geest God spreekt, Jezus een vervloeking noemt. En niemand kan zeggen dat Jezus de Heer te zijn, dan door de Heilige Geest. Roh Kudus yang meyakinkan Bapak Ibu saya. De Heilige Geest die bevestigt dat. Ya. Yang dimana kalau kita mengatakan Yesus Tuhan dan Rajaku. Net als in dat lied. Kita dalam setiap pujian penyembahan kita dalam doa-doa pribadi Bapak Ibu. En in onze gebeden. Amin. Ya. Itu tidak mungkin kalau bukan Roh Kudus yang mendorong kita. En dat moet wel de Heilige Geest zijn. Ya, Bapak Ibu. Nggak mungkin kita dapat memuji menyembah Tuhan. Wij kunnen niet tot zo'n moment komen. Kita sedang quality time dengan Tuhan. Kita berdoa, kita bersujud menyembah Tuhan. Als wij de stille tijd hebben met God. Ya, kita datang tiap hari kepada Tuhan, kita berdoa, Tuhan adalah gembalaku. En wij zingen, God is mijn herder. Aku. En niets zal mij tekort komen. Amin, Bapak Ibu. Kok Bapak Ibu nervnya? Amin. Ngomong sih di sini. Ya. Amin. Yang ayo kita harus kembali lagi kepada Tuhan, kita memuji menyembah dan kepada Tuhan. Laten we teruggaan. Kita bikin quality time sama Tuhan. Dat wij tijd maken voor God. Tidak mungkin orang mengaku Yesus adalah Tuhan kalau tidak orang itu dipenuhi, dipimpin oleh Roh Kudus. Als wij in zo'n situatie zitten, dan moet het zeker zijn dat de Heilige Geest in ons zit. Makanya kalau kita sudah dipenuhi, dipimpin oleh Roh Kudus, Bapak Ibu, ya. Als wij zeg maar vervuld zijn met de Heilige Geest, Kita harus punya prinsip dalam hidup ini. dan moeten wij een bepaalde uitgangspunt hebben in ons leven. Bahwa tujuan hidup kita Ons doel, itu adalah Tuhan dan kerajaan. dat is de Heer, dat is God en zijn koninkrijk. Prinsip kita, ya Bapak Ibu, di dalam hidup ini, Onze uitgangspunt in dit leven, apalagi sisa waktu yang Tuhan masih berikan bagi kita, ya kan? wat te meer de tijd die ons nog rest. Ya, yang Tuhan masih berikan. Karena kita nggak tahu sampai kapan, amin, Bapak Ibu. We weten niet tot wanneer, Tapi selama kita masih berikan kesempatan, maar zolang wij nog de kans krijgen, kita ambil prinsip ini dalam tujuan hidup kita. laten we deze uitgangspunt hanteren. Ya, bahwa tujuan kita itu adalah hanya Tuhan Ons doel is alleen God dan kerajaannya. en zijn koninkrijk. Jadi
di dalam apapun yang kita lakukan, di dalam pekerjaan, Wat wij maar ook doen in ons werk. kita bekerja oleh karena Tuhan. Amin. Wij mogen werken omdat Hij die genade geeft aan ons. Kita punya pelayanan, kita melayani Tuhan, ya bukan diri kita, tapi hanya untuk Tuhan. Onze bediening is niet voor onszelf, maar dat is voor Hem. Amin. Amen. Ya, kita punya rumah tangga, keluarga. Als wij een gezin hebben, Ya, kita berkeluarga karena apa? Ya karena Tuhan. het is ons mogelijk gemaakt door God. Karena Tuhan, saya mempunyai beban untuk mendidik anak-anak saya di dalam Tuhan. Door God heb ik de verantwoordelijkheid om mijn kinderen zo op te voeden volgens de regels van God. Karena Tuhan, saya harus kerja giat di pekerjaan. Door God mag ik gaan werken op het werk. Yang hanya werk tetapi giat. Giat itu artinya rajin kita bekerjanya. Kita nggak mencuri waktu. Ja, dat Kita nggak bohong-bohong sama bos. we niet alleen gedisciplineerd zijn, maar dat we dus oprecht zijn. Karena Tuhan, saya melayani Tuhan di gereja. Dat God er is, heb ik een bediening in de kerk. Bukan untuk orang lain. Niet voor anderen. Tadi kan kayak worship leader Melissa Net als Melissa dan. nyanyi untuk Tuhan. Zij zingen voor God. Nggak apa-apa audiensnya nggak mau nyanyi, nggak mau, ya udah nggak apa-apa, biarin aja. Yang penting kita sama Tuhan. Het geeft niet als de audience niet meezingt, maar belangrijk is dat je die relatie hebt met God. Jadi kita nggak ada apa namanya, kita melakukan segala sesuatu di kehidupan kita ini nggak ada apa namanya sakit hatinya atau tersinggung, kesal, kecewa, nggak ada Bapak Ibu. In ons leven moeten we niet gevoelens hebben als teleurstelling, hekel hebben aan anderen en dat soort dingen nog meer. Amin Bapak Ibu. Ya. Jadi hal yang pertama, orang yang dipimpin oleh Roh Kudus, orang yang dipenuhi oleh Roh Kudus, Iemand die dus geleid wordt door de Heilige Geest, adalah orang-orang yang meyakini Yesus itu adalah Tuhan. dat is iemand die aanvaard heeft dat Jezus God is. Ya. Ingat ini baik-baik Bapak Ibu. Onthoud het. Ya. Karena Yesus sendiri mengatakan, siapa yang menolak aku di depan manusia, Want Jezus zegt, wie mij eigenlijk niet erkent, aku juga akan menolak kamu di depan hadapan Bapa. Dia kan? dan zal ik hem of haar niet kennen vlak voor mijn Vader. Amin Bapak Ibu. Dan itu sudah absolut. Ya, kita nggak bisa lagi berdiskusi. Ya, kalau kita lihat di Indonesia, aduh banyak sekali teolog-teolog, apologet. Over dat punt valt er niet meer te discussiëren. Di Indonesia ya, aduh kesian ya. In Indonesië hebben ze nog over dit soort dingen. Ada di pertanyaan lagi, Yesus itu gimana. Aduh. Ya. En dat ze filosofieën hebben hoe Jezus is. Ya, ada kan ajaran-ajaran, ya banyak sekali ajaran-ajaran yang kelihatannya benar, tapi ujungnya sesat. Nah itu hati-hati Bapak Ibu. Kijk uit voor de leer van mensen. Het lijkt allemaal zo mooi, maar aan het einde van het verhaal, dat is afdwalend. Tapi kalau kita sudah ya dipenuhi dipimpin Roh Kudus dan kita sudah meyakinkan Yesus sebagai adalah Tuhan. Maar als wij dus weten en erkennen dat de Heilige Geest is met ons, Ya, dan kita meyakini Yesus sebagai Tuhan, wij aanvaarden Jezus als God, baiklah hidup kita juga ya. in ons leven, Prinsipnya kita hidup karena Tuhan. zullen we de uitgangspunt hanteren dat wij leven Kita omdat God er is. kita hidup hanya untuk Wij leven alleen kerajaan Tuhan. voor God en zijn koninkrijk. Yang kedua Bapak Ibu, prinsip orang yang dipenuhi oleh Roh Kudus, dipimpin oleh Roh Kudus,
ja, het tweede uitgangspunt. Yang kedua adalah cirinya orang itu akan merindukan hadiratnya. Is dus dat een persoon eigenlijk die verlangt naar dat moment, zeg maar. Ya, merindukan De aanwezigheid van God. Dan ini sangat penting Bapak Ibu. Ya, Dit is belangrijk untuk dipahami om tot ons te laten doordringen bahwa di dalam hidup ini, in dit leven, ya, tepatnya di dalam hati, setiap hati manusia, in onze hart, ya, atau kalau di dalam bahasa rohaninya tuh di hati nuraninya, di batin manusia, ya. oftewel in ons geweten, Ya bukan geweten, di dalam onze hati nurani itu manusia rohani kita, batinnya kita, ya. het geestelijke wat in ons Ya. zit. Itu ada satu ruangan, En er is een kleur, ada suatu ruangan, ada suatu plek, ruimte, ya, itu yang tidak bisa diisi oleh apapun dan siapapun. er is er een plek wat niet gevuld kan worden door wat er maar ook is. Ya. Jadi di dalam setiap hati manusia, In het hart van een mens, ya, ini saya gambar hati ya saudara ya. ik zal het tekenen voor u. Hati. Ya ini hati. Hati itu kalau di dalam bahasa Alkitabnya, bahasa rohaninya itu batin. Het hart is dus het binnenste, zeg maar, het innerlijke. Seperti kayak kalau di kitab Amsal mengatakan hati, ya, di sini kan mungkin saudara sering mendengar kan, jagalah hati dengan segala kewaspadaan. Vaak hoort u waak over je hart. Ya, karena dalam hati ini di sini adalah sumber kehidupan. Dia Dat is tahu. de bron van het leven. Jadi kitab Amsal udah mengajak kita untuk menjaga dengan segala kewaspadaan. Daarom moet u het ook erover waken. Ya, karena ini adalah sumber dari kehidupan, saudara. Nah, Dit is de bron van het leven. di dalam hidup ini, tepatnya di dalam hati, di dalam nurani kita, In dat innerlijke van ons, in dat geestelijke. di sini ada ruangan, ada suatu ruimte yang tidak bisa diisi oleh apapun dan siapapun. En er is een ruimte wat niet gevuld kan worden door zomaar iemand of wat dan ook. Ada selalu rasa kekosongan, kehampaan. Er is altijd een bepaald gevoel van leegte. Selalu ada rasa ketidakpuasan. Dat is het gevoel van geen genoegdoening. Ya. Makanya orang yang merasa hampa, kosong, ya. Zo'n iemand die dus zich leeg voelt, Ya, mereka atau orang yang selalu merasa gak puas, en die zijn nooit eigenlijk tevreden. ya, selalu mencari hal-hal untuk memuaskan hati mereka. Die zoeken eigenlijk naar een bepaalde grensnut om de volmaken. Karena kekosongan ini memang sudah diciptakan oleh Tuhan, dibuat oleh Tuhan. Maar die leegte, dat is eigenlijk gemaakt door God. Makanya banyak orang yang di luar Tuhan, ya. Veel Atau mensen, juga di orang Kristen juga banyak, saudara. Tuhan juga. veel mensen die God niet kennen, Mereka willen kennen. mencari kepuasan, mereka mencari kebahagiaan, ya, mereka mencari sesuatu yang dapat mengisi, dengan hobi, vakansi, ya kan. Die mensen die zoeken naar de wereldse dingen zoals een hobby, vakantie, om die gevoelens te kunnen vervolmaken. Tapi itu semua sementara. Maar dat is tijdelijk. Ya, atau kalau orang yang ambisi mau belajar, ya. Als een persoon die verder wil leren, belajar tinggi supaya nanti dapat pekerjaan lebih tinggi. Het doel is dus om zo ver mogelijk te komen naar je opleiding, zodat je dus... Itu nggak masalah, itu bagus, semuanya bagus, saudara. Mau vakansi, mau apa juga boleh. Dat is goed. En ook als je met vakantie wil en dergelijke. Tapi, nah ini masih ada tapinya. Maar masih ada rasanya kekosongan, kehampaan. Er is nog steeds dat gevoel van leegte. Ya itu luar biasa, saudara, ya.
Dat is buitengewoon. Mujizat. Saudara mengerti saya maksud? Saudara bisa ngikutin, amin? Begrijpt u wat ik bedoel? Ya. Ini hebatnya Tuhan begitu, saudara. Dia berikan suatu ruimte, ya, lokasi, ada kekerapan, kekosongan di dalam hati kita. God geeft ons die ruimte in onze hart, die leegte. Ya. Itu yang hanya bisa diisi. En dat kan alleen gevuld worden Hanya oleh hadirat Tuhan. door de aanwezigheid van God. Nah, ini kuncinya, Bapak Ibu. Dit is de sleutel. Yesus mengirim Roh Kudus sebagai penolong penghibur. Jezus stuurt de Heilige Geest als de trooster. Ya, Bapak Ibu. Bukan hanya untuk meyakini kita Yesus sebagai Tuhan. Niet alleen om te bevestigen dat Jezus God is. Kalau bicara, ya, ketuhanan Allah, iblis lebih jauh, saudara. Als we daarover praten, ja, de duivel is nog verder. Iblis juga tahu Yesus itu Tuhan, ya kan? Maar die weet ook dat Jezus God is. Amin, ya kan? Amen. Nah, siapa kita? Iblis Wie zijn we? umurnya udah ribuan tahun, kita baru cuma berapa? Als we vergelijken onze leeftijd met de duivel, Ya kan? Nah ini, saudara, kita merindukan hadiratnya. hier draait het om. Wij moeten dus zoeken naar die aanwezigheid. Karena ada kekosongan, keharapan di dalam hati manusia. Om die leegte eigenlijk in onze hart te kunnen vullen. Tidak bisa diisi dengan apapun dan siapapun, Bapak Ibu. En dat kan niet gevuld worden door wat dan maar ook is, of iemand. Ya. Karena apapun siapapun itu hanya sementara. Want dat is tijdelijk. Amin. Amen. Tapi kita harus mencari, mengisi sesuatu, ya, di dalam hati kita itu yang bersifat kekal. Maar wij moeten juist vullen met iets wat het kenmerk geeft van eeuwigheid. Dan yang kekal itu adalah Tuhan, hadirat Tuhan, Bapak Ibu. En alleen God is eeuwig. Amin. Makanya kan ada lagu kan, seperti rusa rindu, jiwaku ku rindu hanya Engkau. Ja, in dat lied is zoals een hert verlangt, zeg maar. En mijn hart verlangt ook naar God. Seperti rusa rindu akan air. Nah, begitu pun juga jiwa kita, Bapak Ibu. Zoals dat Hati hert, kita zoals dat hert verlangt naar water. harus juga merindukan hadirat Tuhan. Ons hart moet ook verlangen naar de aanwezigheid van God. Kita nggak bisa cuma hari Minggu aja datang ke gereja. Ja, het is niet zo dat het genoeg is dat wij alleen één keer in de week in de kerk komen. Nyanyi-nyanyi, dengar firman, Zingen, ya, fellowship, setelah itu pulang. het woord horen, fellowship en daarna naar huis. Tapi setiap harinya, saudara, setiap jamnya, setiap menitnya, Iedere dag, ieder uur, ieder minuut. ya, kita harus memiliki kerinduan akan hadirat Tuhan. Moeten we een verlangen hebben naar die aanwezigheid van God. Karena kalau hati kita nggak diisi oleh Tuhan, hadirat Tuhan, Als dat niet gebeurt, dat het hart niet gevuld is, dunia akan mengisi hati kita, Bapak Ibu. dan gebeurt het omgekeerde. De wereld zal die leegte vullen. Nah ini hampir berhasil puasa ke-8. Het is dus bijna geluk. De zwarte kracht. De duistere kracht. Hampir, ini saya katakan hampir, jadi belum benar-benar berhasil. Tergantung saudara dan saya, ya kan? Ja, het hangt van u af. Het is bijna dat het dus gebeurt, maar het is afhankelijk van onszelf. Ya. Tergantung pendetanya atau jemaatnya mau kemana in gereja ini. Tergantung, ya kan? Ja, dit is dus afhankelijk van waar de voorganger of waar de leden, zeg maar, welke koers ze willen varen. Nah udah pasti ya kita nggak mau dong, saudara.
Het is wel zeker dat wij niet willen Kita nggak mau mengikuti dunia. dat wij de wereld volgen. Amin, Bapak Ibu. Amin. Amen. Ya, kitanya yang harus merindukan hadirat Tuhan. Kalau enggak, aduh Bapak Ibu, iblis, dunia yang akan mengisi hati kita ini. Wij moeten dus vurig zijn in het streven, in de aanwezigheid van God. Sekalipun dagingku dan hatiku habis lenyap, gunung batuku. Ja. Kita katakan hanya Engkau saja yang ada di surga, di bumi, di dalam hidupku. Wij zeggen dat u alleen bent in de hemel en hier op aarde. Ya Bapak Ibu, ini penting saudara. Dit is belangrijk. Hati kita, batin kita ini diisi oleh Tuhan. Maka kita ucap syukur, terima kasih kepada Tuhan Yesus. Wij danken God Yang dimana Tuhan meminta kepada Bapaknya untuk memberikan Roh Kudus. dat Hij dus de vraag gesteld heeft aan zijn Vader Dan Roh Kudus ini yang menjadi penolong, menjadi penghibur kita. op de Heilige Geest. En die Heilige Geest, dat is dus onze troost. Ya, menjadi penghibur kita di dalam di mana kita sedang berduka cita, kita sedang sedih. Roh Kudus menghibur, ya kan? Dat is dus het momenten dat wij ons zwak voelen of ongelukkig voelen, dat de Heilige Geest ons vult. Ada masalah-masalah, Roh Kudus yang menolong. En als wij in problemen zitten, dat de Heilige Geest ons leidt daarin. Advies Roh Kudus juga yang mendorong kita saat ini, ayo rindukan hadirat Tuhan. Het is ook de Heilige Geest die zegt van, nou, je moet eigenlijk verlangen hebben. Saya bingung kalau kita jadi orang Kristen tapi kita nggak pernah merasakan rindu kita kepada hadirat Tuhan. Saya bingung saudara. Ja, ik ben aan de war als wij christenen zijn, maar wij verlangen eigenlijk niet naar die aanwezigheid van Ya, God. amin Bapak Ibu. Amin. Ayo jangan kita repot-repot mencari hal-hal yang duniawi. Laten we niet kijken en zoeken naar het wereldse. Ya, kita harus ayo dipenuhi, dipimpin oleh Roh Kudus. Wij moeten dus vervuld zijn door de Heilige Roh Geest. Kudus membawa agar kita ini dapat menghayati, mengalami Tuhan. De Heilige Geest, door de Heilige Geest ervaren wij God eigenlijk. Roh Kudus ya akan menolong, membantu kita menghadapi setiap peristiwa kejadian apapun di dalam hidup kita, Bapak Ibu. De Heilige Geest leidt ons door alle gebeurtenissen in ons leven. Ya, kalau kita benar-benar peka akan Roh Tuhan, Als wij peka, kita ini sensitif kepada Roh Kudus. gevoelig zijn voor de Heilige Kita Geest, dipenuhi oleh Roh Tuhan, als wij vervuld zijn door de Heilige maka Geest, hidup kita pun juga akan lebih murni, lebih bersih, zodat saudara. wij heilig leven, Kita akan menjauhkan dari dosa. dat wij steeds verder afraken van de zonde. Dan kita akan menghadapi setiap masalah-masalah itu dengan tetap teguh, tegar. En iedere probleem die wij tegenkomen, dat zullen altijd standvastig zijn. Kita udah nggak lagi hitung-hitungan sama Tuhan. Dan hoeven we niet meer te vragen. Ya, amin Bapak Ibu. Ya, Amen. kita udah nggak lagi, ayo hari ini mau ke gereja nggak ya? Mau datang gereja apa enggak ya saudara? Wij hoeven niet te twijfelen van, zal ik vandaag naar de kerk gaan? Dan yang terpenting lagi, kita ini menjadi saksi untuk orang lain. Belangrijk is ook dat wij dus getuigen zijn voor anderen. Karena ingat sebelum Yesus naik ke surga, dia mengatakan, ya kan, pergilah, jadikan seluruh bangsa muridku. Amin Bapak Ibu. Dan Jezus heeft zelf gezegd, ga heen en laat de anderen ook van mij horen. Belajar bersaksi kepada semua orang, saudara. Dat we om de mensen die om ons heen zitten ook mogen getuigen. Ya, bersaksi kepada setiap orang kebesaran Tuhan. Om de grootheid van God. Jadikan mereka muridnya Yesus. Jadi bukan hanya pendeta gereja yang harus bersaksi, kita semua, saudara. Het is niet alleen zo dat de voorganger ook getuigen mag zijn, maar ook wij. Ya. Dan yang ketiga, yang terakhir, ciri orang yang dipenuhi, dipimpin oleh Roh Kudus. De derde kenmerk is
Ya, jadi yang pertama apa tadi Bapak Ibu? Kita akan meyakini bahwa Yesus adalah Tuhan. Eerste was wij erkennen dat Jezus God is. Tapi kita hanya meyakini Yesus sebagai Tuhan. Tapi kita juga harus memiliki prinsip hidup hanya untuk Tuhan dan kerajaannya. En we moeten ook uitgangspunt hebben dat we leven voor God. Jadi ada aplikasinya. En dat is dus, ada praktisnya, saudara. Dat is dus wat in de praktijk gebracht moet worden. Jangan hanya meyakinkan Yesus sebagai Tuhan, tapi kita juga harus hidup bagi Tuhan. Dus niet alleen de woorden uit je mond komen, maar we moeten het ook zo leven. Kedua, orang yang dipimpin dipenuhi Roh Kudus merindukan hadirannya. De tweede is dus dat iemand die geleid wordt door de Heilige Geest, die heeft verlangen. Nah, nanti saya ingin juga doakan bagi saudara-saudara yang ada di sini. Ya, ik zal ook voor u bidden. Kita akan berdoa sebentar supaya saudara juga dipenuhi oleh Roh Kudus, zodat u eigenlijk ook klaargemaakt wordt voor de Heilige Geest. Ya, saudara wordt toegerust oleh Roh Kudus, dipenuhi Roh Kudus, zodat u vervuld wordt. Kita berkuasa. Amin, Bapak Ibu. Ya, yang terakhir, ciri orang yang dipenuhi oleh Roh Kudus adalah di mana kita akan menantikan kedatangan Tuhan Yesus. Dat we verwachten de komst van Jezus. Kisah 1 ayat 11 ya. Handelingen 1 vers 11. Handelingen 1 ya, ayat terakhir kita baca. Ayat yang ke-11 pasal pertama vers 11. Kisah para Rasul, dan berkata kepada mereka, "Hai orang-orang Galilea, mengapakah kamu berdiri melihat ke langit? Yesus ini yang terangkat ke surga meninggalkan kamu dan akan datang kembali dengan cara yang sama seperti kamu melihat dia naik ke surga." Welke ook zeiden, gij Galileese mannen, wat staat gij en ziet op naar de hemel? Deze Jezus die van u opgenomen is in de hemel, zal als zo komen. Gelijkerwijs gij hem naar de hemel hebt zien heen varen. Dan karena pimpinan Roh Kudus, oleh karena kuasa Roh Kudus, door de leiding en de kracht van de Heilige Geest, oleh karena penghiburan dari Roh Kudus, oleh karena pertolongan dari Roh Kudus, ya, kita dapat menantikan kedatangan Yesus untuk kedua kalinya. Dan zijn we voorbereid op de komst van Jezus. Ya, artinya kita sampai Tuhan Yesus datang kedua kali, Roh Kudus tetap menguatkan iman kita tetap setia, kita tetap tekun dalam Tuhan. Amen. De Heilige Geest zal ons zo voorbereiden dat wij altijd vasthouden aan wat wij hebben. En dat wij ook klaargemaakt worden voor de komst van Jezus. Yesus Tuhan akan kembali lagi ke dunia untuk kedua kalinya. Dat Hij voor de tweede keer op aarde komt. Mungkin kita mungkin kita tidak akan merasakannya, kita tidak akan mengalaminya, mungkin kita sudah dipanggil Tuhan, ya kan? Misschien maken we dat ook niet mee. Ya. Tetapi generasi-generasi setelah kita, saudara, mungkin mereka yang akan melihat, mengalaminya. En misschien de generatie na ons, die zullen het meemaken. Ya. Puji Tuhan, ya kan, Bapak Ibu? Prijs de Heer. Kalau kita sudah dipanggil duluan. Als wij eerder opgenomen worden. Karena ada juga nanti Yesus datang itu bukan untuk bawa damai, saudara. Jezus komt terug niet om vrede te Yesus brengen. datang kedua kalinya bukan untuk membawa Injil. En niet om te evangeliseren. Tapi dia datang untuk mengangkat kita, ya kan? Mengangkat orang-orang percaya. Hij komt terug om zijn volk eigenlijk op te nemen. Tetapi orang-orang yang nggak percaya, orang-orang yang menyangkal Yesus, maar degenen die niet in hem geloven, nah mereka akan ketinggalan, saudara. Zij zullen hier achterblijven. Ya. Tapi saya nggak ceritakan sekarang. Dat is het verhaal voor een volgende keer. Tetapi hal yang ketiga, kita ini menantikan kedatangan Tuhan Yesus oleh karena apa? Kuasa dari Roh Kudus. Wij kunnen dit allemaal volhouden voor de komst van Artinya, door de Heilige Geest. dari sekarang sampai nanti kedatangan Yesus, kita tetap tekun.
Dat wij altijd gedisciplineerd zijn, Kita tetap vasthouden. setia mengikuti Tuhan Yesus. Dat wij altijd Kita gedisciplineerd jangan zijn. menyangkal iman kita. Wij moeten ons christen zijn niet ontkennen. Kita tetap melayani Tuhan dengan setia. Wij zullen God altijd dienen. Haleluya. Amin. Amin. Ayo, Melissa, kita akan menyanyikan satu lagu, ya. Dan saya ingin mendoakan untuk ke saudara hari ini, pagi hari ini. Ik zal ons eerst voor u bidden. Mungkin nama atau haleluya. Haleluya. Ayo Bapak Ibu, kita buka hati untuk Tuhan pagi hari ini. Apa yang tadi saya bawa renungan Tuhan pagi hari ini, yang saya katakan pagi hari ini, Bapak Ibu, Deze ochtend. itu semua tertulis dalam firman Tuhan. Want ik spreek, dat staat allemaal. Karena Tuhan sangat mengasihi saudara dan saya. God houdt van u Tuhan allemaal. sangat mengasihi gerejanya. God houdt van zijn kerk. Karena gereja ini adalah alat terakhir Tuhan Dat is eigenlijk zijn werktuig. yang Tuhan bisa pakai untuk menyelamatkan banyak jiwa, Bapak Ibu. Want hij wil gebruiken om veel meer zielen. Jangan kita lewatkan kesempatan ini, Bapak Ibu. Ayo, Laten we deze kans niet voorbij gaan. kalau saudara masih menganggap remeh, menganggap gampang, kita bertobat pagi hari ini. En onderschat niet. Laten we hier tot God Kita komen. bertobat. Kita datang kepada Tuhan, Tuhan ampuni aku. Laten we tot God komen en Karena vragen. selama ini aku masih menjadi rutinitas. Op dit moment doe ik nog de dingen zoals ik het doe. Aku datang kepadamu hanya sebagai religi. Ik kom het Agamawi. volgens de religieuze manier. Tapi aku ingin bertobat pagi hari ini. Maar ik wil tot u komen. Aku ingin supaya kau memenuhi kami. Dat u mij volmaakt met uw Penuhi geest. kami Tuhan. Pimpin kami Roh Kudus. Geleid Heilige Geest. Kami ingin meninggalkan keagamaan kami. Dat ik dus dat andere weglaat. Kami ingin dipenuhi oleh Roh Tuhan pagi hari ini. Dat wij vervuld willen worden van de geest van God. Dan saya ingin mendoakan bagi Bapak Ibu saat ini juga yang di rumah. Ik bid voor u en ook voor de anderen die thuis zitten. Ayo di dalam Pentakosta hari ini Op deze Pinksterdag kita berdoa. Saudara minta fokus kepada Tuhan pagi hari ini. Tuhan penuhi aku. laten we de focus leggen op de vraag van God, vul mij Pimpin aku oleh Roh-Mu yang kudus. en leid mij. Sehingga aku lebih lagi meyakini Engkau sebagai Tuhan dan Raja. Zodat ik u aanvaard als koning. Tidak hanya meyakini Engkau, tetapi kami hidup prinsip. Hidup kami hanya Tuhan dan kerajaan-Mu saja. Dat ons leven alleen op u gericht is. Dan kami juga menantikan kedatangan Engkau ya Tuhan. En wij zullen op dit moment wachten dat u komt. Penuhi kuasai kami sehingga kami tekun di dalam iman kami. Vul ons met uw Heilige Geest, zodat wij Kami tidak ingin menyangkal iman kami Tuhan. wij zullen onszelf niet hebben. Perkuatlah iman kami. Sterk ons. Karena Engkau adalah batu karang kami Tuhan. Dat u bent onze hulp. Engkau adalah segalanya bagi kami. U bent alles voor ons. Dan kami merindukan hadirat-Mu pagi hari ini. Wij verlangen naar uw aanwezigheid. Seperti rusa yang rindu akan sungai-Mu. Net als het hert die naar water verlangt. Begitupun batin jiwa kami pagi hari ini. Roh Kudus tolong kami. Help ons.
siap dipakai oleh Tuhan. klaar is. Tetapi sebelum saudara dipakai oleh Tuhan, Voordat het gebeurt, saudara harus menerima kuasa Tuhan dulu.